ngasih tahu squishy collection aku. Dan squishy collection aku baru dikit ya. Tapi nanti ada partnya sampai 3 part ya. Sekarang yang part 1. Jadi yang pertama aku punya peach. Ini yang apa ya? Jumbo peach. Ini yang kedua aku punya turtle. Yang ketiga aku punya orange medium. Yang keempat aku punya pear, ini buah. Habis itu yang kelima aku punya cream puff. Yang keenam aku punya Ikiru and Friends. Yang ketujuh aku punya sosis. Yang kedelapan aku punya long bread. Maaf ya aku agak cepet karena nggak apa-apa. So jadi itu squishy collectionku part 1. Jadi ini semua squishy collectionku part 1. Dan jangan lupa lihat squishy collectionku part 2 sama part 3. Oke, bye.